Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel alemu ey ma sivallahi taala minel mevcudati mimma yu'lemu bihi sani'u yuqalu alemul eczami ve alemul erazi ve alemul nebati ve alemul hayvani ila gayri zalik. Fetahrucu sıfatullahi taala liennaha leyset gayret zati kema ennaha leyset aynaha bi cemii eczaiha mines semavati ve ma fiha vel erdi ve ma aleyha muhtesun deylendi. Alem. Alem yüzündeki parçalarındaki hemmisi bilen muhdestur. Yeniden nime kılgan, peyda bolgan narsadir deydi. Hem de alem degen nime olsa, alem degen gap Allah Teala'dan başka narsadir. O başka narsa nimeden idi? Mevcudattan idi. O mevcudatlar şundak bir narsa idi ki bilinidi. Şu narsaning sababi bilan şu narsani ishlaguvchi bo'lgan soniyni bilinidi. Muşta narsani deymiz uni alem shu deymiz. Degandan alemul ecnas va kaza deb mushtaqchu nima qiladi deyiladi deydi. Biz ana Şeria Kaidi Nesefi degan kitobni o'qiyapmiz. O'qib mana bosh tarafning o'zida bir mevcudat şeylarniki rasmiy haqiqiy sabit ekanligini qildik, uni isbotladik va uni tayid qildik. Qilgandan keyin bu narsalarniki moyida bilgili bo'lamdi, bo'lmamdi degandan keyin uni jazman nima qiladi, bilgilichi bo'ladi. Chunki bilgili bo'lishda Alloh taolo insonda bilishga sebep bo'lgan bir qancha sebep, ya'ni 3 tane sebepni nima qilgan, yaratgan dedik. Mana 3 tane sebep orqali mana insonlar nima qiladi, bir narsani biladi. Bilgandan keyin ya'ni demak dunyodagi mavjudotlar narsa kerakniki hammasiniki mohiyati nima o bor va uni uchun bilgili bo'ladi. Bilgili bo'lgandan keyin u chog'imizda bu mana 3 narsa qavi qavi deganimizda hammasi tafsil nima qildik, unida uni uchun dedik. Degandan keyin endi asos maqsad keldik. Asos maqsad nima? Olam. Endi olam chunki bu narsalarni deyishning o'zi, chunki ilm tavhidniki asos maqsadi nima nima o mushu. Ya'ni qavi olamniki zodi burun yo'qdi. Bu narsani keyin bir kuchning o'zi, ya'ni Alloh taolo nima qildi buni? Mana ijod qilib paydo qildi, yasidi degan gapni asos nima qilish o buni markazlashtirish. Chunki bizniki islom dinimizniki barliq ta'limotlarniki hammasi men mushunga nima bog'liq. Ya'ni mushunga bog'liqki, ya'ni koinotning o'zini qadimiymi yoki yangidan paydo bo'lganmi? Paydo bo'lgan bo'lsa, bu paydo qilgan kishiniki o'zi, zotning o'zi kim? Men mushuning uchun nima qiladi? Markazlaydi. Agar biz mushu e'tiqodning o'zini, men bu shu e'tiqodni o'zini muqimlashtirib ololmasak, u chog'imizda bizniki boshqa e'tiqodimiz hammasi shu bekorga chiqadi. Men bekorga nima qilgan deb chiqadi gap. Agar mana bu odamning o'zi, ya'ni odam butun mavjudot, butun mavjudot bo'lgan tabiat dunyosidagi narsalarniki hammasini u chog'imizda bu yangidan paydo bo'lmagan, u nima qilgan, u qadimiy boti desa, u chog'imizda bu gapni chiqadiki, unda bo'lgan bo'lsa, qadimiy bo'lgan bo'lsa, Alloh ne'uzubillah yo'qkan. Unda bo'lsa cennet devzakçı yo'qkan, o'lgandagi tirilishchi yo'qkan deganidek men mushtaq nima qildi u yerda gapchi chiqadi. Gap chiqqandan keyin buniki rasmiy birdan to'g'ri mana fikrda to'g'ri mazmunni hal qilishniki birdan bir chorasi jazman mushu biz yashayotgan tabiat dunyosining o'zini jazman nima ekan u bu yangidan paydo bo'lgan narsa ekan deganligini nima qilish, uni bilish. Mana tabiat dunyosi haqiqat narsa var. U haqiqat narsa nima mana? Men ko'rni o'qidik. Unda bo'lganki buning hammasiniki mohiyati var. Uni bilgili bo'ladi. Unda bo'lganki mushu narsalarni dalil qilish orqali jazman bu narsalarni burun yo'qdi. Burun nimati u yo'qdi. Keyin nima bo'lgan? Paydo bo'lgan. Paydo bo'lgandan keyin bu paydo qiluvchi bu narsalarning o'zini kim? Uni nima qiluvchi? Paydo qiluvchi dersini kim? Kim bo'lgandikin u nimeti u zotdi. Undan keyin buni paydo qiluvchi zot bo'lgandikin undan keyin bu dunyoni o'zi bekor yaratmaydi. Bekor yaratmay buniki paydo qilinish vaqti va tugash vaqti bor. Undan keyin tugash vaqtidan nima bo'ladi? Tugal vaqtidan keyin uniki yeni bir dunyo bor. Yeni bir dunyoni o'zida, ma dunyoni o'zida ishniki, etga ishniki hammasini qilgan gap uni birdan bir uni javobni beradigan gap. Uni u dunyoda mana yaxshi ma dunyoda qon bo'lsak jannatga, do'zaxga bo'lsa, yomon ishni qilsak nima qilgan gap u chog'imizda mana uni do'zaxga kirgan gap. Bundan keyin hozirgi bu gapning nimasi butun islom dunyosidagi butun islomniki asosiy ta'limotlarniki markazniki asos nuqtasi mana bu. Nima u? Nuqtasi shu nima u? Bu. Mana butun islomiy ilmlar, bütün İslami ta'limotlarning hammasiniki asosiy markaz zoti olamning o'zi yangidan paydo bo'lganmi yoki ateist dinsizlik deganidek qadimiymi yoki bo'lmaydi tadrijiy taraqqiyot yuzasidan mushunda qadimiy bir modda bo'lib mushtaq bir birisini nima qilib mushtaq taraqqiy qilganmi buni nima qilish uni hal qilish. Buni nima qilish hal qilish. Undan keyin hozir mush masalaga o'tdik. Yani oldingi masalaning o'zida zoti koinotniki haq tabiat dunyosiga haqiqatlar bor ekan. Uni bilish imkoniyatimiz bor ekan. Bilishning ichida mana zaruriy bilish, kasbiy bilish, mana mush narsalar bor ekan. Ham aqlniki o'zimi mana bilishniki bir vosita ekan. Aql orqali tafakkur qilish orqali biladigan narsalar jiq ekan. Buning ichidan ham zaruriy narsa bor ekan. Ya'ni ko'zi bilan ko'rgandek, anda ishlanmasak uçan bo'lmaydigan narsa bor ekan. Undan avvalki bu narsa nima deymiz hamini? Mushu narsani hammani olam deymiz. Nima deymiz buni? Olam deymiz. Olam degandekin mana bu olamning o'zi shu bilgan shu narsa haqiqat mohiyati deyotgan ash bildik, bilishgan ash bo'lgan narsa o'zi o'zigidan bo'ldimi yoki uni bir kuch yaratdimi? Yangidan paydo bo'ldimi? Yangidan paydo bo'ldi, yaratildi, uni ijod qilindi degan degan ma'nolar, ha, bizningki asos maqsadimiz bo'lgan, ya'ni mushni yaratquchi, ijod qiluvchi, yasovchi, paydo qiluvchi mana zot kim? Birdan bir zot biz deymizki Alloh deymiz. Undan keyin bundan avvalgi yangi yasagandan bekor yasamdi bu zot. Jazman bu narsalarni o'zi yaratib, mushta yasash, mushta vujudga kelishda jazman bir nima bor, hikmat bor. Undan keyin buniki boshlanishi yo'q, boshlanishi bir yer boshlangandan keyin tugansi nima bo'ladi ekan, u bo'lgandan keyin ya'ni yangidan paydo bo'ldi degan gap, ya'ni uniki boshlanishi boshlanib, uniki oqibati bo'ladi degan gap bo'ldi. Oqibat nega bordi? Oqibat. Ha, yo'q chog'da nima etdi? Qandaqdi? Qanday vujudga chiqqan u zot? Deganidek nima bo'ladi u chog'da? Bu mazmunda bo'ladi. Men bu gapning o'zi mana bizniki butun e'tiqodimiz, mana bizniki butun ibodatlarimiz, butun dinimiz, ta'limot va amallarimizning hammasi mush to'sqin nuqtasiga nima kiradi? Markazida. Agar mushuni to'g'ri amal qila olmasak, u chog'da bizniki mana e'tiqodimiz, iymonimiz, ibodatimiz xato bo'ladi. Nima bo'ladi? Xato bo'ladi. Men mush narsalarni birdan bir hal qilib olsak, undan keyin ha, paydo qildimi? Chunki bizniki nech xato deyildi. Ibodat va axloq va uni boshqa muomalaniki qanday bo'lishi asos markaz nima qaraldi? Iymonning ustiga. Ibodat. Iymonninki asos markaz nima? Asos nuqtasi Alloh. Alloh degan ash nuqtaning ustiga butun iymonniki oltisi va unga aloqador bo'lgan barliq nima e'tiqod qilgan narsa ashni ustiga shundoq shu quyiladi. Buni bilan birlikda unida anidiki nima qilgan gap, bunida shaxchilib chiqib unidiki islom deyotgan ibodat, amal, axloq va muomaladan iborat bo'lgan butun harakatlarning hammasi buning ustiga qurildi. Qachoniki shuning ichidagi kichkina nuqta, ya'ni shar kichik deydi masalan tamsil. Ash narsaning o'zi shundoq yo'qolgandan keyin qo'zg'alib chiqib ketgandan keyin butun narsalarning hammasini qilgan gap yo'qaydigan gap. Uning uchun shu bizniki e'tiqodimizniki va bizniki butun ilmimizniki asos nimasi markaz nima? Mana iloh, ya'ni Allohni qandoq qilib to'g'ri bir shaklda nima qilish uni bilish, shu bilan birlikda bu zot bu olamni qandoq qilgan, bu olam qandoq deb buni uchun uni bilish. Uniki bu uchun xulosa chiqadi. Ya'ni demak, men bu ilm tavhid bo'lgan ilmi kalom, ya'ni sharia qoidati nasabiy degan kitobni o'qishligi mana har tarafdan har bir mo'minning o'ziga noit bak nima foydasi bor. Bulup bu hazırki devrimizde, hazırki devrimizde insanlarınki qandaq qalğanını fikri tarafdan, aqlni ishlatdik deb aldab, mana yo'q narsalarni o'zida nim qatgan bir davr, mana yo'q xato narsalarni to'g'ri deb ashta ep ketib qahniki o'zidan men e'tiqodi men musulmon deb tursam, men kofirg'u shundoqku, men musulmon deb tursam, u chog'imizda bu musulmonlikning musulmonlikni uqmaydigan, tushunmaydigan, mana uningga hatto uqmay tushunmay, u islomniki va iymonniki mohiyati va taqozosiga zid harakat qiladigan mushundaq bir nimalar va maxluqlar bor. Bu nima bo'lib ketdi hozir davrimizda? Abjash bo'lib ketdi. Bir tarafdan qarasak, men musulmon deydi. Yana bir tarafdan qarasak, men musulmon degandiki musulmonlarga, islom dinimizga, islom dinimizga asos mana gavdalanib vujudga chiqqan uni nima qilgan Qur'oni Karimga, Muhammad alayhissalomga, Muhammad alayhissalom sunnatlariga va undan boshqa islom dinimizning shuorlariga hujum qilib, mushundaq uni haqoratlab, kamsitib, haqqi sat ko'rsatib, buniki islom dinimizniki keng yeyilishi, keng insoniyat berishga to'sqinlik qilib, uning ichida andikin onunla birlikte içki tarafdan nizo, musha talash tortish chiqib, andikin rasmiy mufakkir, mujohid mush kishilarimizni islom dinimizni keng doirada hammadan bahramand bo'lishga iborat bo'lgan bu yo'lni to'sib, andikin o'z ichida uni nima qildi? O'z ichining ichida buni uning ichida shuna uning ichi kaplab qo'yib, ya'ni solab qo'yib, faqat mushuni ichi chiqqanmay, a kofir, manim deb, mushuni hal qilaman deb shu ketik. Asosiy nimati u, bununki o'zini har bir odam bilgan, shu haqiqat bilganda boshqa bilish bilan birlikda, u odamning o'zi amal qilishi bilan birlikda, qolgan kishilarning o'zi ma'qul deb uni ma'qul ishini birlikda, andiki qolgan bu ne'matning o'ziga mana daxil bo'lolmagan, uniki nail bo'lolmagan kishilarning o'zi buni ishiga nima qilish, unga akirish. Shunga birlikda qandoq kim biz jannatga kirib shundoq bir rohatlanib ashtaqan deb, mana bu insondan iborat bo'lgan bu qarindishimiz odam bolasi bo'lgandan keyin undaq agar undaq bo'lmasa nima bo'ladi ana do'zax kirib chu yotadi, u abadul abad do'zax kuydi. Bu insonni biz xil nima bor? Rahimdillik bor. Men mushuni asos tutib qandoq qilamiz bu qarindish undaq bo'lmasin deb shuni harakat qilgan gap. Unda bo'lgandan keyin hozir mush mazmun ustida nima qiladi? Endi oxirgi gapning o'zi yana ya'ni jarayoni bu. Alem degan gapni deyish shu. Alem degan nima? Alem deydi Allah'dan başka narsalarni hammani alem deymiz. Ya'ni nima deydi yangi til bo'yicha? Tabiat dunyosi, ya'ni tabiat. Tabiat degan gap nima? Asli arabcha gap tabiatun, ya'ni asli tabiiy, mushtaq bo'lgan narsa degan gap bo'ladi. Undan oniki tabiat dunyosidagi mushu narsalarniki hammasini nima deykanmiz? Alem deymiz. Alemniki mana yuqorida Rabbil Alamin degan mush kitoblarni o'qiyapti degan to'q, ya'ni olam degan gapning o'zi, buniki jamisi olami bo'ladi, olam bizga alomat degan gap. Mushu tabiat dunyosiga o'zini har birini olam deyishi, chunki har bir narsa jazman men burun yo'qdim, men nengidan paydo bo'ldim, men yana yo'qolib ketaman. Meni ikkinchi bir kuchning o'zi, men o'zligidan bo'lgan narsa shu emas. Jazman ikkinchi bir kuchning o'zi meni nima qildi? Yo'q yerdan bor qildi. Bor qilgandan keyin men shuncha uqtirib turman. Men shuni alomatim belgi bo'laman degan ma'noda bo'ladi. Unda olamchi shu. Endi olam Allohdan boshqa bo'lgan narsa nima u? Butun nimalar mavjudotlar. Mavjud butun bor bo'lgan narsalar. Mayli u ko'zingiz ko'rgan bo'lsin, mayli ko'rmagan bo'lsin, tilingiz bilan yoki burningizdan uni yeb yoki uni burab yoki silab bilgan narsa, bilgan narsa bo'lsin, yoki sizningki hissi bu a'zolarning sirt u bir narsa mavjud bo'lsin, ya aqliy bo'lsin yoki fikriy narsa bo'lsin, hamma narsa nima mavjudot bo'ladi. Men mushniki hammasini deymiz uni olam deymiz bizim tilimizda. Men bu narsa nima? U narsa mavjud, u narsa bor. Unda bo'lgandan keyin bu narsa kerakning o'zini, uniki boshlanishi va tugab ketishi bor. Unda bo'lgandan keyin buni yo'q yerda barqan zot kim u? Alloh. Unda bo'lgandan keyin shu olam. Endi bu mavjudot olamdan iborat bo'lgan Allohdan boshqa narsa hammasi mavjudot olami dedik. U narsa nimadan edi u? Anda bilmaslikki bilindi u narsa sababi bilan sonini. Ya'ni har bir narsalarni uni yasab chiqqan bir zotni bilindigan narsadan iborat bo'lgan narsani deymiz, mavjud deymiz. Mavjudotning hammasi nima bo'ldi? Olam bo'ladi. Men mush narsalarning hammasi deydi. Mana shu narsa. Deyildi olamning o'zini tafsir qilib ekan. Olamul ajnas, olamul a'roz, Alamul nabatat, alamul hayvan deyiladi. Bundan başqa narsa kerak o'ziga olamni shu ishlatildi. Ya'ni bu butkul mavjudotniki turini va jinsini mana ifodalash jihatda bir mushtarak bo'lgan bir lafzi bo'lib, uniki o'zini qandoqki mana hayvonga, undan boshqa nimaga, o'simlikka, jonliqlarga uni o'rtaq ishlaydigan nima u bir lafz. Nima deymiz uni? Lafzi deymiz. Unda o'g'andiki buning ichidagi barliq turi bo'lamdi, jins bo'lamdi, mavjud mana shu ko'zimiz ko'ringan bo'lsin, ko'rmagan bo'lsin, hamma nima deymiz uni? Olam deb shu ataladi. U olamning o'zi mana biz mantiqda o'qidik. Uniki bir kulli bir lafzi bo'lib, kulli lafziniki tahtida uning ichida bir qancha 100 ming apparatlar cho'p bor. Qandoqki hayvon desak, hayvonniki tahtida, uniki tahtida bir qancha apparat bo'lgandek. Masalan, inson, kala, qo'y, pisht degandek. Unda keyin odam uchun shunday nima umumiy kulliy bo'lgan bir lafzi bo'lib, buniki tahtida hozir deganimizdek, mana aroz, mana aroz olimi, ya'ni nima u aroz degan gapning o'zi, ya'ni javhar emas. Javhar degan modda emas, moddaniki sirtqi narsalarning o'ziga to'lishib kelgan sifatlari. Buni deydi olam deydi. Shuningdek nima deydi? O'simlik olimi, jonliqlar olimi, mana nima jonsizlar olimi degandek, mush narsani hammani deymiz, buning tahtida mushtaq narsa bor, hammasi olam bo'ladi deydi. Unda bo'lgandan keyin mushu dunyodagi barliq mavjudotki, mayli u jins bo'lsin, mayli u kulli bo'lsin, ko'z ko'ringan bo'lsin, ko'rinmagan bo'lsin, hammani olam deydigan bo'ldik. Men mushni bilan andikin chiqib ketadi, Allohniki sifatlari chiqib ketadi. Allohniki sifatlarini o'zi nima degan bo'lmaydi, ayat Allohdan boshqa degan ekan, Allohniki boshqa degan Allohning sifat va qiliqlaridan boshqa. Chunki Allohning sifatlarini va qiliqlarini olamcha degilichi bo'lmaydi. Chunki u sifatning o'zi nima? Azaliy bo'lgan, u zotningki zotida muttasif bo'lgan, zoti bilan birga mavjud bo'lgan nima o sifat. U nemishqa? Chunki agar u sifatning o'zini biz uningki o'zida abadul abad shu sifatningki zotningki zoti bilan o'xshash demasak, u chog'da nima bo'ladi? U sifatningki o'ziniki mana u maxluq bo'lgan bo'ladi, olam bo'lgan bo'ladi, olam bo'lganda yoritilchi degan gap bo'ladi. Yoritilgan mavjud bo'lgan kim paydo bo'ldi degan gap bo'ladi. Unda uniki paydo bo'lgan ekan, buni qarta u Allohningki u nimasiga paydo bo'lgan narsa tushgan bo'lsa, ya'ni demak Allohning nima ekan, burunchu yo'qkanmi deyman, kim paydo bo'libdi ekan degan mushtaqchu nima qilib qoladi, gumonchu kirib qoladi. Uning uchun Allohningki sifatlari va qiliqlari bo'lgan, mana sifatlariniki nimasi u, mana sifati zotiy. Shundan sifati zotiy deyotgan. Mana mush narsalarniki hammasi nima u, buning ichiga kirmaydi. Buning ichiga qilmaydi, kirmaydi. Nimishqa desa, chunki bu Allohningki sifatlari emas, bu sifat zotniki g'ayri emas. Nima zoti g'ayri emas? Qandoqki jazman bu sifat emas, zotniki ayni emas deydi. Endi sifatniki zotning g'ayri emas. Zotning o'zida. Endi zotniki ayni emas. Zot degan boshqa bo'ladi, uniki sifat deb kelgan boshqa bo'ladi. Lekin Alloh taoloniki sifatdan muttasif bo'lgan zotiy sifatdan mushtaq bo'lishi o'ziga loyiq bo'lgan bir nima u sifat. Masalan, insonniki inson bo'lish tabiatida asli bo'lgan hayvonot. Bu sifat. Bu sifatning o'zini nima deymiz? Bir deb sifat ham iymon degan, inson degan jism bilan ruhni tarkib topgan. Unda uni buning mohiyati hayvonot degandiki bu bir nima u sifat bo'ldi. Sifat bo'lganini olib kirib hayvonot nima deymiz andiki? Insonniki ham o'ziga degan bo'lmaydi, ham nima g'ayrim degan bo'lmaydi deganidek mushtaq bir nima u gap inchika. Mana bu olam o'ziniki parchalarining hammasi bilan o'ziniki parchalari bo'lgan olamning o'zida nima var? 18 ming olam. Masalan, bizning ko'nlarniki gapida. Endi bu 18 ming olam degan gap 18 ming olamdan jiq. Ya'ni demak olamning o'zi mavjudot olamining o'zida jonliq va jonsizlar turini va navini desakmi necha million, necha million bor. Masalan, jonliqlarniki, masalan, dengiz yashaydigan, quruqda yashaydigan har bir jonliq narsalarniki o'ziniki necha million tur bo'ldi ekan. Eng jiqi dengiz bo'ldi ekan. Undan boshqa quruqsi bo'lgan o'simlik, masalan, o't yosh, bug'doy qo'noq deydi. Mushnuga o'xshaydigan turlardan tur tadqiq qilgan olimlarning deyishicha 15, 15, 20 ming million atrofida ekan. Buni sonlar chiqqan. Yani demek cık degan gap bo'ldi. Unda ekan mushniki hammasi nimadir? Muhdasdir. Nima muhdas degan gap? Ya'ni nima paydo qilinuvchidir. Vujudga kelgandir. Burun yo'qdi, kim paydo bo'lgan narsadir. Uni kim paydo qildi? Allohdir degan gap. Mana bu o'zining ajzosining hammasi nima? Osmondir. Osmondan edi va osmonniki ichidagi narsa. İçidagi narsa nima? Mana bizning ustimizdagi havo qatlami, havo qatlamida uni har xil narsa ism bilan ataydi. Masalan, oksigen deydi, atmosfera deydi, uni uzun deydi, uni har xil ospir, puspir deb bir atilgan yetti qadim. U uning ustidagi mana nima u? Osmon jismlari, quyosh, quyoshning atrofida bo'lgan yetti narsa, mana zaminning atrofida yashaydigan oy va quyoshningki o'z bolalari bilan birli bosh 8-10 da bolalar qo'shib, mana Saman yolu sesmesi neçe milyon şuna o'xshash var. O Saman yolunun yulduzlar to'p neçe trilyon, neçe milyar trilyon, trilyon aş narsa bor. Shuning ichida nima u? Bir parcha Saman yolu degan. Unda olgan mushniki hammasi nima? Mushning hammasini beraber edi. Cüzüsü degan shu. Bunu olam deymiz, shuna deymiz, shuni hammasi muhtas. Nimadir u? Mana zemin, zeminning ichidagi, zeminning ustida bo'lgan narsa baraqni hamma parchasi shu. Bu nimadir u? Muhdasdir. Paydo qilinuvchidir. Nima degan gap paydo qiluvchi degan gap? Ya'ni chiqaruvchidir, yo'qlikdan bor bo'lgan demiga olamga. Buni nima ular yo'qdi. Kim nima qildi uni? Mana Alloh taolo paydo qildi deydi. Uni yasadi. Mana bu bizningki e'tiqodimizniki asos markaz bu. Men mushu hal bo'lmagan vaqtida unidagi boshqa narsa ololmaydi. Men mushu narsalarni zodi olamni to'xtatib olgan gap, zot bu mavjud bilgili bo'ladi bo'ladi. Unda uni mushu narsa. Bu narsa nima uchun? Bu narsa paydo bo'lganmi yo qadimiy bormi degan gap bo'ladi. Degandan agar qadimiy deb olgan bo'lsa, masalan, u xristian nima deb, mushu ateist dinsiz darvinizmnikidek, u chog'da ish bo'lmaydi. Nima bo'lmaydi? Ish bo'lmaydi. Mushuni qarab andan butun narsalarning o'zini hammani yo'q qiladi. U chog'da o'lgandagi tirilib bu dunyoda qilgan har bir ishni meni hisobni bersiz degan gap u chog'da yo'q qilgandan keyin har odam o'ziniki cheklik hayotning o'zida o'zini xush qilish va o'zini rohatlantirish uchun qo'lidan kelgan ishniki hammani halol haromni bilmaydi, adolat zulm deganni ham bilmaydi, ham eskining hammani qilgan gap. Go'yo mushu nimadagidek bayobon cho'l jaziradagi yirtqich hayvondek o'ziniki oldi kelgan barliq jonliqlarni o'zini o tutaman deb har qildimizda tutgan deb men insonlarniki bu dunyoni o'zida mushtaq bo'lish sabab shu. Men hozir bo'layotgan ish shu. Agar buniga o'ltirsam, men zulm qilsam, zaminni besib olsam, mushtaq urib, tillab, haqoratlab mushtaq qilsam, jazman bu dunyo tugaydi, tugagandan keyin bir dunyo bor, buni hisob ilinaman desam, mush ishni qilam da kim qiladi? Kim qiladi? Masalan, Xristian bo'lib qolsa, xristianlarning e'tiqodi bunday bir e'tiqod yo'q. Bo'lsa ojiz. Uning e'tiqodida nima u? Uning e'tiqodi chatoq. Masalan, Yahudilarning shu. Chunki Alloh taolo butkul koinotning o'zini bir insonlarni Yahudi uchun yaratib berdi. Yahudilarniki qolgan narsa ham Yahudining xizmatchi qullari. Undan oldiki Yahudilarniki o'zi Allohniki nimasi eng yaxshi tanlangan odami. Biz qanday ish qilsak, biz jannatga kirib ketamiz deydi. Bunu da Allah so'ramaydi deydi. So'ramagandan keyin bu e'tiqod bilan andan keyin haromni qilamdi, halolni qilamdi, u chog'da ishni qilaverdi shunga. Bular halol haromni qo'rqmagandan keyin buniki e'tibor bilan andan keyin bular dunyoda butun haromni yo'qotdi degan gap, halol harom durust uqma uqmadi degan gap, ay oldi kelgan har qanday narsani qildim degan gap. Bu e'tibor bilan shunga dunyoniki tuzum va intizomining buzilib, men mush holat kelishning o'zi men mushohada uchun kerakli. Mushohada nima kerakli? Ammo İslam dünyası, İslam hakimiyeti olsa uchun undaq bo'lmaydi. Tarix bilan mana necha mana necha yuz yil hakimiyat surgan undaq ish yo'qdi. Uni qanday qildi? Mana u chog'da u yoq yana masalan ozod qilib qolyapti degan, hozirgidek u bir millatni yo'qotadigan, qiradigan tilini va madaniyatini hammani cheklab yo'qotib, uni butunlay osmonlar qilib yo'qotgan ish yo'q. Nima qilgan ish yo'q? Mana shu millatni o'zi millat bo'yicha yashaydi, o'zining til bo'yicha yashaydi. Ama birli gapki siz Allah ba bir, Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi Deb bunu teslim bo'lasiz, shu patim yashaysiz. Shunga Payg'ambar mana boshliqlar nima kelgan vaqtingizda, men boshliqni tushsam, uning o'rnini boshliq qilaman demaydi. Nima deydi? Aslim taslim. Sen musulmon bo'lsang, sog' salomat qilib qolasan. Hokimiyat va boshliqlar hammasi qilib qolasan deylik. Ham millat bo'lib shunaqa qiliq. Hozirgi mana hokimiyatning usti tepasidagilar dunyoni iroda qilayotganlar, dal buniki aksi bo'lgandan keyin men millatniki madaniyati, tili mavjud ekanligi hujum qilib, hammani yo'q qilaman deb mushtaq qildik. Ya'ni demak, bu dunyodagi butun buzuqniki asos markazi, uniki asos nuqtasi nega keladi? Men mush e'tiqodga markazlashgan gap. Agar e'tiqodimiz to'g'ri bo'lgan bo'lsa, o'chang o'zi xato ish bo'lmaydi. Xato bo'lgan bo'lsa, andiki dunyodagidek hozirgidek hech bir kim xotirjam o'tkazib bo'lmaydi endi. Yil ayağını bastırtayotgan, yil ayağını qo'rqitayotgan, yil yuqotgan buzaq qilman deb Alloh bergan ashiroq bir imtiyoz bilan hatto buni to'xtab qolmay, uzoq qolmay men Xudo deb chiqdim dedi. Shunday bir holat bo'ldi. Shundan qanday qildi? Ay bechora nimani asha buzaq qilib, xorlab, qo'rqitib evyotidi. Ammo o'zi kuch yetgidek bundaq hö deydigan odam bo'lsa, uni hech qanday gap qilolmaydi. Mushta dunyo. Yani vücut alemi, vücut yani bar aleminin özüge yo'q chiqarilg'uchidir degan gap muhtasar gap. Shu ma'ni bilanki jazman u narsa burun nima edi, yo'q edi. Burun nima edi, yo'q edi, uniki nima qilindi, uni tepildi deydi. Ona mavjud bo'ldi deydi. Mush e'tiqod qilamiz. Bu hammani hal qiladi. Bu gap zid keldi, zid kelmakligi faylasuflarga, ya'ni Yunon faylasuflarga meni İslamdan başqa bo'lgan nima falsafa deyotgan faylasuflarga nima bu gap zid. Nima ish qilsa, ol bir joydagi bodilar bu faylasuflar osmon zeminniki o'ziniki moddalari va surati shakllaridan qadim ekanlik bodi. Buniki boshisi yo'q dedi. Shunga hozir dunyomizda maddizm. Nima? Maddizm asos bu dunyoning hozirgi ma'rif hamma narsaning o'zi Aflatun va Aristotelesniki falsafasi bo'lgan maddani asos qilgan dunyoning o'zi qadimiy deyotgan ashuni usti qurilgan degan bundan andi kundan kunga insonlarniki dindan yiroqlashishi, ateist va dinsiz bo'lishning o'zi shu. Buni mushtaq bo'ladi. Buni unday qilmaydi. Bu nima? Bu buniki boshlanishi yo'q, undan tugishi yo'q. Faqat hayot mushu. Davomli davomlashgan bir odat. Undan avvalki buni paydo qildi, o'ldi degan bir kuch yo'q. Kuch yo'q bo'lgani qanday qilgan ekan? O'ziniki cheklik hayotning ichida qo'lidan kelgan imkoniyati bor, sharoiti topilgan hamma butun o'ziniki xo'sh qilgan, uni huzur oladigan, uni foydalagan narsani hammani qiladi. U yerda din, bin, axloq, u e'tiqod, unda bir narsa yo'q. Hozirgi dunyoda bo'ladi. Va maddalardagi qadimiy ekanligi o'ziniki maddalari va suratlari bilan hammasi nima u qadim deydi endi. Lekin nevi bilan, ya'ni u nima? Uniki har bir maddaniki qadim bo'lishi, u hammasi uning ichidagi tur va kazo emas, masalan qo'y, kala hammasi birlashib emas. Uniki eshak, eshak bo'yicha, kal, kal bo'yicha, inson, inson bo'yicha mushtaq qadimi deydi. Agar undoq demasak, uning ichida maddaning ichida bir narsa qolgan bo'lsa, eshak ani o'zgar, madda eshak o'zgardi, qo'y o'zgardi, inson o'zgardi yoki nimaga o'zgardi deb qolsak, u chatoq chiqadigan gap. U mana deyapti. Shu osh bo'yicha, osh tur bo'yicha, navi bo'yicha qadimiy bo'la deydi. Shunday osmon jismlari boshqa jismlarning o'zi nima? Nima degan gap? O'ziki jinsi. Masalan, qattiq modda, suv, havo, tuproq, nima u? Quyoshning nuri. Shunday osmon jismlari. Deganidek osh narsa, osh bitim qadimi bo'la. Bu binasi o'zgarib qolgani shu yo'q. O'zgarib qolgan keyin taraqqi bani o'zgarib, mushtaq o'tib necha million yil bilan mushtaq qiliq deydi. Shu ma'ni bilanki jazman shu ma'ni bilanki jazman bu maddalarning o'zi xoli va pahmidi har kun bir-bir suratdan. Surat bilan degani shu vaqtda oshtaq suratni hozir o'zgarmay ketgan surat deydi. Bu dahi ekan, bu yilqi nima emas, mana Darwinning materializmdagi nima emas ekan. Naam. To'g'ri. Ishlatdi bular. Buning hammasini olam, olam deydi ekanmiz, ashna kerakni, ammo uniki Ma yeliqi nimalar faylasuflar bunu unutmaydı ekan. Uni qadimi deydi. Endi bu ishlatgandiki olam ham shundoq bilan buni hammasi yengida paydo bo'ldi. Ha. Nima bo'ldi u? Paydo bo'ldi. Qanday? Mana ishlatlar bular. Mana Allohdan boshqa bo'lgan narsalarning paydo bo'lganligiga bir so'zni nima qildi? Ishlatdi. Nima qildi? So'zni uchun ishlatdi. Ishlatib u nima dedi? Biz olam dedik. Lekin ishlatishda g'ayriga ehtiyoj bo'lish ma'nosi bilan nima qildi? Ishlatdi. Emas. Yani adam onu nima qildi? Sabaqat qildi. Yani yo'q burunchu onun burundu tat batı degan bu masalalar emas. Yani bu yerda shundoq shu Allohdan bo'lgan boshqa olamning o'zi bir xil ism bilan qo'llanib ishlatdi. Ishlatib nishqa ular shu g'ayrga ehtiyoj bo'lib qoldi. Ehtiyoj bo'lib qolib shuni ismisi avu har bir narsa paydo bo'ldi, banu dedi. Bo'lmasa bu yerdagi u paydo qilishi ma'nosi bu hargiz burundan burun tat bu yo'qdi deganlik uchun emas. Nam degani shu. Endi faylasuflar degan bo'lsa, qadimiy qadim degan bo'lsa, unda bo'lsa uni keyin yangidan paydo bo'lgan narsalar bor. Uni ayrim bir ism qo'yilgan gap, uni nima deydi desa to'g'ri. Ular ashtoga ehtiyoj bo'lib qarab, u chog'da ash ismni qo'ydi. Ismni qo'yish bilan abadul abad buniki a, ya'ni yo'q, burun yo'qdi. Andaki paydo qildi degan ma'ni demas deydi. Shu ehtiyoj bo'lib qarab, shunga o kim paydo bo'lgan narsa bo'lgan bo'lsa, hozir yangi ba'zi ilmlar chiqaradi ya, chiqqan uni ism qo'yib qo'yish o'zi shu ehtiyoj turib qoldi, shu uni qo'ygan. Deydi, bu shu ishlatgan deydi. Andan işaret qildi. Bu musannif yani İmam Nesefi rahmetullahi aleyh olamniki hadis ekanlikka o'ziniki izhuva degan gap bilan nima qildi? Shu gap bilan ishorat qildi. Ya'ni nima uchun olam o'ziniki pochi narsalardan hammasi muhdas deymiz, nima deymiz desa, men mush gap bilan İmam Suyuti olamniki hadis yangidan paydo bo'lgan burun yo'qdi degan gapning o'ziniki buni delil keltirishga ishorat qiladi. Ma delilni keltirishni deymiz. Çünkü alem. Çünkü alem nimadir? Ikkiga bo'lindi. Birisi ayon, birisi nima? Araz. Endi ayon degan nima? Aynunun jamisi ayon bo'ldi. Araz, araz degan gapning irzunniki jamisi araz. Ayon degan gap bir narsaki ayni shu narsa o'zi modda, ya'ni uni mohiyati degan gap. Yani mesela insan desek, insanın mesela bir mahiyeti var, qolgan hamma narsaning bir mahiyati var. Ama bununki yeni bir tarafı arazki o kim paydo bo'lgan. U narsa paydo bo'lganki masalan qizil, nima? Qizil, oq, urug', semiz, egiz, past. Mush deganlarning hammasi nima? Araz bo'ladi, sifat. Sifatning hammasi araz bo'ladi. Unun başka nima bo'lgan jism, modda va uning bo'ladi, ayon bo'ladi. Mana olamning cho'ng bilgan vaqt ikki xil bo'ldi. Birisi araz, yana birisi nima? Nima? Ayn, ya'ni jism. Nima ish qilsa? Chunki bu ayon bo'lishi chunki u narsa agar qoyim bo'lsa deydi. O'z zoti bilan nimadir u aynidir. Ya'ni o'z zoti bilan qoyim bo'lsa ekan, o'z bilan u vujudi chiqmashda qon bo'lsa, hech qanday bir narsaning vujudi yo'q, buning ta'siri yo'q, u nima bo'ladi? Ayn bo'ladi. Agar undoq bo'lmasa, ya'ni u narsaning vujudi chiqishi o'ziniki ash narsa o'zi bilan emas, uniki tashqi boshqa bir narsaning sababi bilan bo'lgan bo'lsa, u nima bo'ladi? U araz deymiz. Unda onun araz. Arazga kim paydo bo'ldi dedik. Kim paydo bo'ldi yani. Araz va shu ikkisidan bo'lgan har bir narsa nimadir o hadis. Nima o? Madda va uniki madda bo'lib qoldi, madda bo'lib qolsa birdan antimetr, mantimetr uzun, qisqa, inchka, qalin degan hammasi nima araz. Onda onun bu narsalarning o'zini biz uni nima deymiz uni zaten birdan qisqa birdan nima bo'ladi bu araz. Bu paydo bo'ldi. Ammo olamning o'zimi, moddaning o'zimi nima u nimadan bo'lgan, keyin shu paydo bo'lgan deydi. Nima qolsa lima sanubayyinu. Uzoq qolmay buni rasmiy kim paydo bo'lganini delil shu dastlab deymiz deydi. Va lekin bunga musannif nima qilmadi, tegish qilmadi. Nima Bu bu adam deb qo'ydiki, olamniki hammasi o'zining juz'iylari bilan qo'shib muhdas edi. Nima Chunki olam ikki xil narsaga bo'linadi deb qo'ydi. Shu deb qo'ydi. Uniki Qav uning har bir narsani qandaq uniki o'zini men paydo bo'ldi deymiz. Nima unda deysiz degan gap ish qilamiz deydi. Ammo biz buni bayon qilamiz. Ma nimada yo'q? Bu yilqi Nesefiynikin, aqoid Nesefiynikin metnisi yo'q deyapti. Nima uchun desa, gap bu to'g'rida uzun deydi. Chunki bu odamning yozgan kitobi nima? Matnu aqoid Nesefiy. Aqoid Nesefiyning matni qisqa bo'ladi, tekst qisqa bo'ladi. Uning uchun bu gapni qilib qolsa gap uzrab ketadi deydi. Ki loyiq bo'lmaydi bu gap, ma muxtasar shu loyiq bo'lmaydi, shu musannif bu gapni to'xtalmagan deydi. Qandaqmi undaq u gapni qilsin musannif, ki bu muxtasarning o'zi meni masalalarga muxtasar tursa, masalalarni qisqartirgan tursa emas, delillarga emas. Ya'ni bu kitobning o'zi nima uchun qismi muxtasar bo'ladi desa, chunki bu kitobning o'zi faqat diniy aqidaga, diniy aqidaga iymonga aloqador bo'lgan masalalarni deyish. Ammo buniki delili uchun to'xtalmaydi deydi. Nima? Buni mana deymiz, mana delil bo'lsa demaydi. Nima demaydi? Demagandan shu musannif rahmatullohi alayh bu mazmunda bu muxtasar kitobida to'xtalmadi. Ammo biz shar'iy qilib kengayotgandan keyin biz buning ustida to'xtalmaymiz. Endi bu yerda olamni ikkiga ayirdi. Birisi ayon, birisi a'roz dedi. Unda ayon degan nima deydi? Ayon unda bir narsa ya'ni mumkin bir narsa bo'ladi. U narsa uchun men bor bo'lish o'z zoti bilan. Ya'ni uniki toshligida oqlik yo qizillik, uzun qisqalik bo'lib qolmaydi. U faqat yuz bo'lganlik sababli o'zi vujud chiqa oladi deydi. O'zi mundoq tura oladi. Buni deymiz ayon deymiz. Mana nimishqa bunda deymiz desa, şu idasiniki o'zi qilishniki qarinsi bilan odamlarningki nimasini qismidir. Endi siz ayonni nima uchun o'ziniki zoti qoyim bo'lgan narsa deysiz desa, chunki bu ayonning o'zi olam degan gapni o'zi nima qildi? Uni bir qism qildi. Ikki qism qilib, birisi ayon, birisi nima? A'roz dedi. Nima shu sababdan deydi. Endi qiyamihi bizoti degan nima degan gap? Ya'ni shu narsa bir narsa örtüdü o'zining zoti bilan. Ya'ni o'zlik asmaydan shu vujud keldiki, uniki qisqalik yoki uzun yoki semizlik bilan aloqasi yo'q. Uning yo'q, u narsa yo'q. Ya'ni o'zi bo'lgandiki, o'sha vujud chiqdi, mavjud bo'ldi degan gap. Ya'ni mutakallim nimaning narsada, o'lim olim narsada bu qiyamihi bizatiga nima degan gap desa, mana shuki o'rin tutgan u narsa o'z nafsidan. Ya'ni o'zi vujud tug'di, vujud chiqdi degan gap, u narsalarning o'zi o'z nafsidan bir yerni makon tutib, mandaq vujud chiqdi degan gap. Nima vujud chiqdi degan gap. Ki u men ergashkishi emas edi, uniki nimasi g'ayri tabiin tahayyuzuhu li tahayyuz şeyin axir. Mana u narsaniki bor bo'lishi, vujud chiqishi, tahayyuz degan makon. Shu narsaniki vujud chiqqan makonning o'zi yana bir narsaniki makoni bo'lishga nima yo'q, uniga uning uchun aloqasi yo'q. Uni ergashmaydi deydi. Masalan, araz nimaga ergashadi? Rang, uzun, qisqa degan moddaga ergashadi, jismga. Ammo jismning vujud kelishi rang va hokazo bir narsa nima emas, u mavjud, uni tabiiy emas. Ammo arazning xilofidan, araz bo'lgan sifatning xilofidan. Chunki bu arazniki mana makon tutishi, mana nimadir u ergashishdir, javharniki nimasiga makon tutishga. Javhar degan nima bu yerda? Javharning o'zi güher deymiz. Ammo bu yerdagi javhar har bir qanday moddaniki uni chiqqan, uni vujudga chiqadigan bir nima bor, uniki ichida bir zarra bor. Nima u? Zarra. Ya'ni uning ichida bir modda bor. Ya'ni uni vujudga chiqadigan molekuli yoki nimadan hücreydek bir narsa kichik. Shu narsalarni nima deydi? Javhar deydi. Ya'ni insonning badani asli javhari bo'ladi. Unda bo'lgan javhar kichik, uni ko'rinmaydi. Unda bo'lgan shu javharniki shu ergishib anıdikin u javhar bo'lgandikin uni qarab bidam ana ba'zi odamlar nima agar biz unikini semiz bo'lgan, go'zal bo'lgan odam inson deymiz deb u desak u xato chiqadi. Demak, bir insonning inson bo'lishini o'zi faqat egiz yoki chiroyli hokazo deb qo'ysak, uni g'ayri nima bo'ldi uchamizda? Inson bo'lmamdi. Inson degan bo'lmaydi degan gap. Shu nima araz. Mana javharki u javhar shu nimaniki, shu narsaniki mavzu edi. Şu maddeniki asap turadigan joy nima? Javhar. Javhar bo'lib anadiki bu narsani Alloh nima qildi? Urib qilib yaratdi. Undan u narsa u yer bu yer kengib, yo'g'ilib bidam, oq bidam, qora bidam, semiz bidam, uzun mushtaqchi bo'ldi deydi. Ya'ni mavzui degan gap shu narsaniki o'rniki u nima qiladi? U o'rin u narsa vujudga chiqadi. Shu narsa shu. Endi arazniki mavjud bo'lishining ma'nosi bir o'rinda. Araz degan nima bo'lsa bir o'rinda vujudga chiqdi degan gap. Ya'ni u shudur jazman uniki vujud qilishi o'z nafsida u vujud kelishidir bir joyda. Ya'ni araz bo'lgan narsa o'zi o'zi paydo bo'ldi degan gap, o'z nafs paydo bo'ldi degan gap. Ya'ni araz bir joyda, yeni bir narsa kerak madda deydi. Shunda uni nima bo'ldi? Mavjud bo'ldi. Ya'ni semiz, oq, uzun, qisqa deganlar birdan kasal, birdan og'riq dedik. Bu hammasi arzi. Arzi bo'lganiki bu narsa nada bo'ldi? Insonning badanida bo'ldi. İnsanın ben ne oldu? O yüzdeki nimselen aşağı bir yer tutudu. Tutkandan keyin andaki bu kopup andi çoğunlap, yoğunlap, kiçiklep, andi semiz birden ak birden kızıp şu muşta olan gibi. Şu cihetinde mumtani oldu yetkiliş şu mevzudin. Men aşu nime erez olan narsa yüzdeki mahalli olan cevherden yetkiliş nime memnun. O cevherden ayrılıp durup o maddenin üzerinden arkadan yüzüne yalnız bir renk çıkıp kay undaq çok bo'lmaydi. Ama cisimniki var bo'lişin xilofından bir nimede hayyiz olan bir joyda. Cisimden ibarat olan narsa kerak uçan bu bir yer mevcut qolgan bo'lsa, uniki u yer mevcut oluşu ikkinchi bir narsa tabiiy emas. Nima qildi? O'zicha o'rtiradi. Chunki uniki vujud, uniki bar oluşu öz nafsida bir iş. Öz nafsida bir iş. Va uniki yeni bir joyda mavjud yeni bir iş. Şu cihetinden bu cisim o nimetin nima qildi? Undan yetkildi. Yetkilip bu yerden, bu yerden şu bo'ldi deydi endi. Bizdeki ehl sünnet ve cemaatinin itiqadida ne deyken men muşu men öz zatida qaim bo'ldi degan gapning ma'nosini men ayan va cisim degan gapning o'zini va araz degan gapni muştanim qilgan tushundik deydi. Endi felsefe felsefelerinki itiqadida yani İslam dininde gayr olgan felsefenin itiqadida kıyamış şey bizatihi nima degan gap desa bir narsalarning o'z zatida qaim vujudga chiqdi degan gap. Yani o narsaniki bir mahallada uni vujudga chiqadigan bir mahallada nima bihojat. Uni mahallaga nima qilmaydi? Hech qanday ijod yo'q. O'zligida paydo bo'ladi. O'zligida nima bo'ldi, paydo bo'ldi degan gap. Va uniki bir şey bilan qoyim bo'ladi degan nima degan gap? Ya'ni u narsa u madda ashna xos degan gap bo'ladi. Ya'ni u narsa ashna o'zi xos uchun bo'lgan bo'ladi. Bir holatda urildi avvalgisi sifat, ikkinchisi bo'ldi man'ut bo'ladi. Yani bir joyda bo'lgandan keyin u avvalgisi nat bo'lgan bo'ldi, ikkinchisi bo'ldi man'utchu bo'lgan bo'ldi. Barobar bo'lsin u bir yerda o'rin tutsin qandoqki mana nimada qora jismda yoki undaqchi o'rin tutmasin qandoqki Allohning sifatlari. Men Allohning sifatlari o'zi nima bo'ldi? Bir yan o'rin tutdi. Chunki zotning o'zi bor. Endi qolgan narsaga kelsak, masalan jismni qorligi desak, jismniki qorligini o'zi bir yerda nima qildi? Uchanlar jismni o'rin tutdi. Masalan, jism bo'lgan narsa ko'rsa qop-qora rangi qilmasak, uchasi chiqmaydi. U nima? Mana bunu deymiz, erençu deymiz. Bunu nima deydi ekan? Ular peyzasıflar muştaqçu deydi ekan. Şuna bizdeki dersimiz mana hazır müşahede bolsun. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.